La tentation des nuages. En vain les vitres glauques des vieilles maisons sont un rempart de verre humble qui s'interpose entre la vie en fièvre et la calme âme enclose. Elles n'ont qu'embrumé l'appel des horizons. Le lointain ciel sans cesse y passe et les aère du prestige de ces beaux voyages tentants. Et les nuages qui sont les robes du temps se reposent parmi ces armoires de verre. Les midis, d'un vaste or fluide, le soir mauve, l'aube, tout ce qui passe et part incessamment, vient tenter l'âme en songe et qui se croyait sauve derrière le cristal de son renoncement. Ah, les vitres, toujours reprises par la vie, qui, reflétant la vaine ivresse du départ, sont complices du ciel en marche qui convie, comme s'il y avait le bonheur autre part. Tentation dans les vitres fallacieuses, qui propagent, en l'ombre intime des maisons, la vagabonde humeur des changeants horizons, et leurs roses et leurs flammes silencieuses. Et tu souffres, pauvre âme enclose, qui songeait, dans le sage insouci des âmes qui renoncent, car les vitres qui s'éclaircissent ou se foncent s'emplissent de l'ardeur fiévreuse des projets. Les vitres ont trahi, demeurent mal gardées, mais les vitres déjà, pour avoir accueilli, les vieux couchants ont pris soudain un air vieilli, courtisane que les nuages ont fardé. Sur le ciel immuable ont flotté des nuages, tissus à la dérive et parures changeantes. Ô nuages, partis pour de lointains voyages, entrant soudain dans mon âme qui s'en argente, et je suis dans mon âme où, calme, ils s'en vont, les nuages qui se défont et se refont. Le couchant triomphal est une fin de règne. Des cuivres de victoire et d'amour le soir. Des drapeaux sont tissés. Un sang nombreux imprègne le fond du ciel qui s'enrougit comme un pressoir. Et l'on croit voir s'enfuir une armée ennemie. Maintenant c'est la paix de la lutte finie. L'orgueil, et l'on entend le bruit lourd de sa clé. C'est l'accomplissement, le butin étalé. L'or du soleil, les nuages comme des porches, où l'on voit des palais d'azur s'approfondir, et leur ruissellement de joyaux, et les torches, dont les gestes de feu conduisent au nadir. Couchant sublime, architecture inouïe, premiers astres qui font le ciel fleur de lysée, et là-bas, toutes ces chevelures rouilles, comme un lin fin dans un étang cristallisé, moisson des longs cheveux fauchés des Ophélies. Charme de l'équivoque et des anomalies, vertigineux palais que des nuages font, auxquels à chaque instant quelque chose s'annexe. Nuées en forme de montagnes qui se font, petites brumes roses offertes comme un sexe. Vapeurs se contractant en bêtes de blason, qui sont soudain des léopards ouvrant leur gueule, ou des licornes dans le soir piaffant seuls. Puis voici d'autres jeux occupant l'horizon. Les nuages sont purs comme des mousselines. On voit des communiantes dans des berlines qui jettent par les portières des nénuphars. Tout est blanc dans le ciel qui croit que c'est dimanche. Or tout ce luxe du couchant,
ce sang, ces phares, ces grottes, ces palais de féerie rare et blanche, cette mer bleue où dort la coupe de Tulé, cette splendeur que plus personne ne dénie, qui semble un triomphe récapitulé, c'est l'image de la vieillesse du génie. Le gris des ciels du nord dans mon âme est resté. Je l'ai cherché dans l'eau, dans les yeux, dans la perle. Gris indéfinissable et comme velouté. Gris pâle d'une mer d'octobre qui déferle. Gris de pierre d'un vieux cimetière fermé. D'où venait-il, ce gris par-dessus mon enfance, qui se mirait dans le canal inanimé? Il était la couleur sensible du silence et le prolongement des tours grises dans l'air. Ce ciel de demi-deuil immuable avait l'air d'un veuvage qui ne veut pas même une rose et dont le crêpe obscur sans cesse s'interpose entre la joie humaine et son chagrin sans fin. Ah, ces ciels gris, couleur d'une cloche qui teinte, dont maintenant et pour toujours ma vie éteinte. Et pour moudre ces ciels, tournaient quelques moulins. La fumée a monté des toits languissamment pour aller dans le ciel rejoindre une nuée. Où, pensive, elle s'est comme continuée. Ô nuée, amarrée au fond du firmament, c'est un calme navire, une île irrésolue, que des alluvions de fumée ont accru. Et le vent léger joue en ce jardin changeant, tantôt s'élargissant et tantôt s'allongeant. Nuée inconsistante, à peine située. Mais la fumée entre dans elle et disparaît. La fumée est la jeune sœur de la nuée. Toute fragile est l'air d'apporter un secret. Or la nuée, en l'accueillant, s'en influence. Car la fumée est gaie ou sévère, suivant qu'elle sort d'une auberge ou monte d'un couvent. La nuée, à son tour, on change de nuance, et quand nous la voyons rose ou grise ou tout or, c'est qu'en elle est entrée une fumée en fuite, lui racontant récit d'amour, récit de mort, l'histoire des foyers qui par l'âtre s'ébruitent. L'aube a déchiré l'ombre et commence d'éclore, d'un mauve de prélude enflé jusqu'au lilas. C'est entaillé des nuages en falbala, elle se décolore, elle se recolore. Alors, si le miracle opérait comme un jeu, le ciel est tout à coup une plaine de brume, une église à vitraux qu'un peu d'encens enfume, le ciel est un bûcher de lys qui sont en feu. Dans des tuiles en fleurs, le jour naissant s'infuse, puis il descend du ciel une fraîcheur d'écluse, et, comme l'eau tombante qui s'engendre de soi, des vapeurs ont jailli par chutes graduées, telle une cataracte aux liquides nuées. L'horizon se recueille, un moment se tient quoi, et voici qu'à nouveau la jeune aube irradie,
Elle achève la nuit sous sa clarté brandie, étendant l'air de clair tissu en espalier. La lune, au fond, se dédore comme une icône. Qu'alchimie en fièvre sut multiplier, ses affluents de rouge et ses halos de jaune, comme si l'aube avait délayé l'arc-en-ciel. Explosion de la jeunesse, l'aube exulte, puis se calme, et bientôt, assagit, elle sculpte, des nuages dans l'or uni d'un ciel de miel. Dans les ciels de Toussaint, la pluie est humble et lente. Maladive beauté de ces ciels où des fils ont capturé notre âme en leur réseau subtil, les chevaux qu'on croit frêles et qui nous violentent. Quel remède à l'ennui des longs jours pluvieux? Et comment éclaircir, lorsqu'on y est proie, le mystère de leur tristesse qui larmoie? Sont-ce les pleurs du ciel? Pleurer avec quels yeux? Sont-ce les pleurs du ciel, en deuil de quelle peine? Car la pluie a vraiment une tristesse humaine. Pluie éparse, elle nous atteint. C'est comme afin de nous lier à sa peine contagieuse. Elle s'étend dans l'atmosphère spongieuse et grise. Elle renaît d'elle-même sans fin. Pluie étrange. Est-ce un filet où l'âme se mouille et se débat? Est-ce de la poussière d'eau, où l'effilochement fait la file d'un rideau? Est-ce le chanvre impalpable d'une quenouille? Bien le ciel a-t-il lui-même des douleurs, et pleut-il simplement les jours que le ciel pleure? Alors tout s'élucide, attraction des pleurs. La pluie apporte en nous les tristesses de l'heure, insinuante, jusqu'en nous elle descend. Elle cherche nos pleurs et va les accroissant. Ô pluie alimentant le réservoir des larmes, inexorable pluie, apporteuse d'alarme, nous n'en souffrons si fort que pour prévoir un peu qu'après la pluie les heures sombres enfuient, même lorsque le ciel sera de nouveau bleu, il nous faudra plus tard pleurer toutes ces pluies. Le soleil monte et brûle au haut du ciel d'été. Comment subir ces feux, son or diamanté, luxe aveuglant d'un grand saint sacrement solaire? Or voici çà et là le reposoir paisible d'une nuée aux plis ombreux d'étoffes claires. Grâce à ces frais abris, l'azur est accessible. Jardin disséminé aux quinconces de neige, grottes de ouates et de mousselines bouffantes, éventail de duvet dont le ciel chaud s'évente. Ô nuages, frais comme les nues du Corrège, et bonbons, eux aussi, des croupes nonchalantes. Fraîcheur des chairs, celle des eaux, celle des plantes, tout ce que l'univers a de frais s'y résume. Dans les immensités par le soleil chauffé, ils sont de bons relais, des oasis de brume, des étapes aux rafraîchissantes bouffées. Ainsi les plans divins sont bien harmoniés. Que ferait le désert sans le frais des palmiers? Et que ferait l'azur s'il n'était versatile, avec, sans cesse, un nuage qui le ventile?
la lune m'a hanté d'un paysage blanc. Pays immaculé dont la candeur enjôle, terre normale qui scintille en assemblant un climat d'île chaude et la blancheur du pôle. Unanime blancheur des rivières de lait, tout opaque, que ne maquille aucun reflet. Rien que des lys, son papillon qui les obsède, des collines d'une neige qui serait tiède, des roseaux écorchés dont la moelle est tenue, pour avoir l'air dans l'air d'une moisson de cierges. Ô lune, pays blanc d'où je suis revenu, fou d'avoir traversé votre dortoir de vierge. Torpeur de certains soirs à la fin de l'été, le ciel brûle, il est en fièvre, rouge et livide. Il est mélancolique et plein d'anxiété, comme, après la musique, un jardin qui se vide. L'aspect en change à tout instant, telle la mer. Mais le ciel est solide, on dirait une chair que tourmente à cette heure une pensée impure, délire de malade et cauchemar du soir. L'astre, comme une plaie, au bas du ciel, suppure. Qu'est-ce qui va venir et qu'est-ce qu'on va voir? Le ciel de plus en plus est tragique. Il bouscule les nuages, comme un fiévreux ses oreillers. Couchant de l'équinoxe et de la canicule, ici, des lacs de fiel, là, des rayons caillés, comme du sang, plus loin, des fleurs empoisonnées, un moutonnement, blanc-vert, de brebis mornées. Ah, les tragiques soirs, ciel pestilentiel, qui, plein d'angoisse, à l'heure d'un jardin des olives, plein de fièvre, à l'heure de vendange lascive. Ciel d'amour, ciel de mort, ô trop vénéneux ciel, vénéneux comme le maquillage des pitres. Trouble de ces soirs lourds remplis d'exhalaisons, où l'on se signe au fond des peureuses maisons, devant un éclair brusque qui souffre les vitres. Le soleil dans la brume est en convalescence. Va-t-il guérir de la brume tout éphémère? Va-t-il mourir de la brume qui s'agglomère? Il a l'air de quelqu'un qu'on revoit dans l'absence. Il lutte. Son visage est exsangue et se fane. La brume s'interpose. Elle est si diaphane que c'est comme un encens anémié qui fume, que c'est comme une vitre, un écran de fumée, derrière lesquels l'astre attend sa destinée. Obstacle frêle, dirait-on, que cette brume, pas assez pour que le soleil s'en délivre, soit le malade, ôté des vitres, qui va vivre. C'est fini, la légende enfantine des astres, de les croire vivants, de les songer délices. La nuit souffre de ces millénaires désastres. C'est fini de rêver le ciel, comme jadis,
un champ bleu qu'une main partiale ensemence. La science le prouve, une agonie immense. Soleil mourant dont le décès est calculé. Désert nu, sans écho, cendres de nébuleuses, étoiles qui sont des orphelines frileuses. Globe dont le soupir est inarticulé, achevant de périr comme en des léthargies. Ciel qui s'éteint, vaste hôpital de l'infini, où la lune, antique diseuse d'élégie, semble malade, tant son visage est blêmi. Tel soir surtout, elle est plus pâle et délayée. On dirait une hostie, au fil du ciel, noyée. On dirait un cadran de tours miré dans l'eau. Lune en exil et que nulle étoile n'escorte. À l'horizon désert, elle a l'air d'être morte. Lune exsangue sur l'oreiller de son halo. Le soir tombe, le vent tiédit, édulcoré par la calme fraîcheur des pièces d'eau voisines. On sent dans l'air du lilas neuf et des glycines, tandis qu'un astre vieux, d'or détérioré, émerge, puis un autre un peu moins incolore. Alors les jeunes étoiles ont aussi jailli. Alors, honteux du premier astre trop vieilli, voilà le ciel soudain qui le réincorpore. Mon cœur s'est affligé du départ des nuages. Navire indolent, signe à pareille heure, et qui partent sans cesse et qui s'en vont ailleurs, et vivent la bonne aventure des voyages. Bohémiens de crépuscule, ils s'en vont, clairs fichus, au hasard erre la caravane. Ils sont tout assombris dès que le ciel se fane, et ce sont les pays traversés qui les font. Oh, petite nuée, au vent qui se modèle sur la forme d'un astre ou d'un continent blond, que, dans ses courses molles, elle admire en surplomb, ciel du soir où chaque île a vu sa sœur jumelle. C'est de toujours partir qu'on est toujours changeant. Beau nuage, brume frêle qui s'abandonne, moi je vis comme un arbre et me sens monotone. Hein? C'est quitter enfin soi-même, en voyageant. Partir, être le nuage qui se disperse, qui se livre docile au vent, autour, au mât. Ne vouloir être aussi que selon les climats et selon la douceur de l'heure qu'on traverse. Recommencer sa vie en la changeant, ouais, c'est se refaire une autre âme en face d'autres fleuves. Se sentir toujours neuf devant des roses neuves, s'éveiller chaque jour comme si l'on naissait. Mais qu'est-ce? Une autre terre, une autre floraison, et le temps qui chemine avec d'autres visages. C'est dans soi qu'on peut voir les plus beaux paysages. Faible âme qui aimantait ce départ d'horizon. Le voyage est un leurre, on cesse jour à jour d'être soi, changer selon le site et l'heure. Ne vas-tu donc pleurer que si la source pleure, et ne penser à Dieu que si teinte une tour? Sois toi-même en restant dans ta maison fermée, au lieu de devenir un autre à chaque adieu. Bonheur subtil d'orner en soi sa destinée, d'un voyage qu'on rêve et qui n'a pas eu lieu.